Yn y blynyddoedd cynnar, mae'n cyffredin iawn i emosiynau mawr yn mynd yn ormod i blant bach. Felly, dyn ni'n gweld ymddygiadau fel bwrw, taro, brathu, ddim yn dilyn cyfarwyddiadau. A dyn ni'n gweld, mae lot o'r ymddygiad yma'n tebygol iawn yn y blynyddoedd cynnar. Mae cysylltiad pendant rhwng ymddygiad plant a'i cam ddatblygiad. Felly, dyn ni'n gwybod bod yr ymenydd dal i ffurfio yn y blynyddoedd cynnar, a dyn ni'n gwybod bod yr emosiynau mawr yma'n gallu mynd yn ormod i blant. A un o'n swyddi ni fel rhieni neu fel oedolion yw i helpu blant i datblygu'r sgiliau o gallu rheoli rai o'r emosiynau mawr yma, felly y sgiliau hunan-rheoli. Mae hwn yn cymryd amser a lot o ymynedd.